Halleluiah. Halleluiah. Tomno khat Kha Siangtho vangliatna tawm khat gen nuam hi ngei. Amen. I za nuam hia? I za nuam hia? Kha Siangtho hong lah teng bek gen, zing ciang a ding zong ken bangmah thei nai lo, zing ciang Topan lak ding hi. Tuni takinah Topa inah ei a dinah hong piak Kha Siangtho vangliatna tawm khat hong gen nuam ing. Sawltak a lian 1 a neu 8 sim ni. Sawltak a lian 1 a neu 8. Khai le simkhawm ni ei. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. Keima teci ci-inah a masa version-te ki-at maw? Pasian i Jesu i teci ding ci. Tua pen teci i ngah zawh nadinginah, teci i hih zawh nading bang kisam hiam cih leh Kha Siangtho vangliatna kisam hi. Tunin tua Kha Siangtho vangliatna mikim tungah Topan tungsak ngiat ta hen. Amen. Nakpi cite in tuma man ngah ta hen. A nakci mahmahte innkuan bupin ngah ta hen. Halleluiah. Amen. Den cia mai-ah kikhuk nuam zong om dei takte tua ding zong tawm khat hun hong dih ang. Amen. Halleluiah. Suakta mahmah dih ang kha sungah. Amen. Kha i cih pen nam tampi om hi. Kha gilo om, kha nin om, kha siang om hi. Tua ei biak pen, ei tawh omkhawm pen Kha Siangtho ahi ve. Kha mawkmawk hi lo, mai kum a kipan Kha Siangtho khawmpi ci ding. Hi ngiat ahi. Tua kei le kha nin zong om thei ci maw? Kha khempeuh pai miaimuai kha le hoih lo ding ci maw? Mai kum a kipan Kha Siangtho khawmpi. I vekpi-in ci khawm dih ni ei. Khatvei lai. Khatvei lai. Amen. Paikhiatna a lian 7 a neu 10 pan 12 ah en leng. Mosi le a upa Aaron kiangah Pasian inah Egypt gam paninah a mite, Israel mite honkhia nuam, gumkhia nuam ahih cianga Pasian in ama kha tawh vangliatna zang nuam hi. Ama kha tawh vangliatna nasiatakin zang nuam hi. Ama kha tawh Aaron le Mosi, Moses zang inah mite musak nuam ngiat hi Pasian in. Tun zong ama Kha Siangtho in nang tawh na semkhawm nuam, na lamdang tampi bawl nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Sim dih ni. A neu 10 pan. Tua ahih ciangin Pharaoh kiangah Moses le Aaron pai-in Topa thupiak bangin gamta uh hi. Aaron in Pharaoh le a uliante mai-ah a ciangkhut lawnsuk a, gulpi khat a suak hi. Ngaihsun ni ve ua. Pasian in na khut sungah bang om hiam? Ciangkhut om ei. A tua nangawn zong Mosi ai kei lai vaw, a upa Aaron ai lai vaw. Halleluiah. Halleluiah. Nang sungah bangmah om lo ding, a hiang a nei khat na gei om ding hi. Amen. Amen. Topa in hong zangsak thei veve ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei, kim a pam a pilna, hauhna, hoihna, phatna, liannate ei zat ding vive hi. Amen. Nakpi citen zang kha ta hen. Nakci mahmah khut lamte tu mahmah ngah ta hen. Pasian thupiakna mangin Aaron in Egypt kumpipa Pharaoh te kumpi inn sung a lot leh gul piang ci lo hi. Bang piang ci ahi? I denai sim ve, bang piang ci? Gulpi piang ci ve. Gul hi lo, gulpi. Halleluiah. Halleluiah. Hei, Pasian in na sep cia amah lian ahi cia sep popo lian ahi ve. Mawtaw ngallang deih mana thunget khawng nget tak lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian lian lua i cia tuate nget tak lo. I nget a nget veve thakset nget kul hi. Halleluiah. Inn khawng tua thakset na ngen un. Amen. Halleluiah. A nuai-ah tua ciangin Pharaoh in a mipilte le a aisan siamte sam hi. Egypt mitphial siamte in zong amau siamna tawh tua bang teek mahin a bawl thei uh hi. A ciangkhutte uh hong la-in ah Egypt dawi kungpute in zong a khut ua om a ciangkhut hong lot takteh gul piang ci mawk hi. A kibang lianin sem thei ci mawk hi. Ngaihsun ni ve ua, Satan khawng dawi khawng en a mawkmawk i sak khak leh nak khauh lua hi. A yang en zo thei hi hang. Amen. Amen. Pasian taten zawhkhuan nei hi, zo thei hi. Amen. Nakpi citen zo ta hen. A nakci mahmahten nakzaw mahmah ta hen. Tuan pai hen. Tuan cil hen. Amen. Egypt miphial, Egypt pinya sian a siamten zong lawnin a vekpi-in gul suaksak hi. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, Satan pen dawimangpa a ci zong om in, a taktakin ah dawite i pa a cihnopna uh hi. Dawite i pa cihnopna hi. Khat bek hi lo hi. Satan om in ah ama nungzui dawi tampi tak om in ah, tuate pen nidangin vantungmi a liankhia mahmahte hi. Hih Satan pen bangzah dongin khauh hiam cih leh, Pasian bawl bangbang a gei-ah bawl mawk ahi ve. Ngaihsun ni ve ua. Tunin Kha Siangtho tawh na kipawl kei leh a nak lauhuai dan leitung. Kha Siangtho kisam hi hang kong gen nuam. Tua Kha Siangtho tawh vangliatna tawh i om kei leh i cina mah kei ding maw? Na si sungah a khum teng vangliatna tawh na paikhiatsak ding thupi hi. Amen. Nidang i neu lai khawngin inn lamah i om lai i si khawng luang leh ciam leng a lai ve. Tun nong gen uh takte ciam leng khum ci na hi ve ua. Na aw khum dingin na si uh pen al ding thupi ahi ve. Halleluiah. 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 Amen. Nakpi a cite cidam ta hen. A nakci mahmah a awng a khut bengte tu mahmah sikhum natna tawh pek kipelh ngiat hen. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho tawh i kidim kei leh a lauhuai dan. Dawimangpa na lianpi sa Pasian bangin sem mawk hi. A hiang a nuai sim leng bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, a milipin a ciangkhut uh khiasuk ciat uh a, tuate gulpi vive a suak hi. Hih Satan mizatte nangawn zong gulpi suaksak hi. Gul mawkmawk hi lo. Pasian hih lian bangin hih mawk ahi ve. Tua takte nuai-ah bang ci, tua gul, ahi hangin ci, Aaron ciangkhut in, hih tengah Aaron gul ci lo hi. Gulpi a suah zenzen hang Pasian in Aaron ciangkhut mah ci hi. Tunin nang tungtawnin na lamdang a pian hang Topa a mah hi ei. Halleluiah. Nang a kisa kha kei o. Topa a mah hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Aaron ciangkhut in amaute ciangkhutte a valh tum hi. Bangzahtan kibang a, bangzahtan vangliatna kibat hang Pasian Kha Siangtho khauh zaw hi. Tunin tua Kha Siangtho na neih nak leh dawimangpa in zo lo ding hi. Kha nin in zo lo ding hi. Tua hi ve Kha Siangtho khawmpi i ci. Halleluiah. Halleluiah. Hih dawimangpa pen bangzah dongah tapidaw ten kitel lo in ah ahi ziau khat paikhia paikhia kici ziau tua dan hi lo. A khauh dan hong gen ning ei. Vangliatna a neih dan. Jude, Judah Lai Siangtho a lian 1 a neu 9 sim dih ni ei. Judah Lai Siangtho a lian 9 a neu 1. Nak lamdang lua a khauh dan hi Satan maw. Keiman hong sim ning ei. Vantung milianpa Michael nangawn ci ei ve. Vantunga a lian mahmah galkap mangpi Michael nangawn in ah ci. Tua bangin gamta ngam lo hi ci, bang gamta ngam lo hiam cih leh Moses luanghawm kituhin dawimangpa tawh a kitot laitakin Michael in dawimangpa zahkohna kammal zang ngam loin ci mawk ahi ve. A khauh dan ding dawimangpa maw? Satan a khauh dan ding. Vantung Michael galkap mangpipa nangawn in Mosi luang pen a la dingah a pai leh dawimangpa in a pai phei in ah la thei lo e. Hih kei mun hi, hih luang kei a ding hi ci mawk ahi ve. Hih leitung keima uk hi, hih luang kei a ding hi. Michael in bangmah pau ngam lo. Bangci zen hiam cih leh zahkona kammal zong zang ngam lo hi ci mawk ahi ve. A nuai-ah bang ci, Topa in nang hong tai ta hen ci bek hi ci mawk ahi ve. Bangmah dang pau ngam lo Michael nangawn vantungah lianpen galkap mangpipa, Satan kiangah nang bang na hiam ci hawlkhia ngam lo. Bangzah dongin lian ding hiam tua pa? Bang hangin Michael in hih ngam lo? Kihta maw? A kihtat khat om hi Michael in. Ezekiel a lian 28, Isaiah a lian 14na na sim leuteh, Ezekiel a lian 28 a neu 12 pan, Isaiah a lian 14 a neu 12 pan na sim leuteh, Satan pen Pasian in sathau nilh ci mawk ve nidanga. Tua a sathau, Pasian sathau nilh pen naupangten thu dong thei zel ahi ve. Bang hang Pasian lian mahmah, Satan pen maimangsak, beimangsak, that lo hiam ci naupangten. Mani, naupang ngaihsutna hi. Ahi hang Pasian in a sathau nilh khat pen su ngam lo hi. Tua hi ciang Michael in Pasian sathau nilh khat ahih manin su ngam lo hi nambat khatah. Tunin Pasian Kha Siangtho sathau nilh nang tung ta hen. Dawimangpa gen thadah Pasian nangawn in hong su ngam lo ci mawk hi a sathau nilhsa. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh amah pen thuman ahih manin, a gamtatna khempeuh man ahih manin, ama gamtatsa pen phiat thei lo hi. Amen. Nakpi cihte Topa thupha pia ta hen. A nakci mahmah teng nak piak ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. A nihna, tua dawimangpa pen bangzah dong aana nei hiam cih leh, Adam le Eva kibawlin mipa tungah Piancil a lian 1, a neu 26, 27, 28 a sim leng bang ci? Ukna aana khempeuh leitung a ding a kizang ding khempeuh nang kong pia hi a cih pen gulpi kinei-in pai-in Adam a khem takteh, tua aana khempeuh, Adam tungah Pasian piak aana khempeuh, hihzawhna vangliatna khempeuh Satan in nei mawk ahi ve. Tua hi ciangah leitung tawh kisai pen Michael in su ngam lo ci mawk ahi ve. Tuni a tel ding Kha Siangtho hong lawng ngiat ta hen. Kha thu a gen ka hi aw. Kha thu taktak a gen ka hi. Za ngei kei lai nute, halleluiah. Za ngei lo ding te, Kha thu a gen ka hi. Hih nam nih hangin ah su ngam vet lo hi. Bang hang? Leitungah amah Pasian danin aana a ngah khin ahi ve. Halleluiah. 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 Ahi hang bangzah dongin nidangin vantungmi Michael te khawng a suk ngam loh zenzen hang, tun eite in su ngam lo ding hi hang cih gen nuam ing. A Lai Siangtho tawh proof ding hi. Praise the Lord. Luka lian 4 a neu 1na sungah bang hiam cih leh, Luka lian 4 a neu 1, Kha Siangtho tawh a kidimin Jordan gun panin Jesu hong ciah kik a, Kha Siangtho in gamlakah paipih hi. Kha Siangtho tawh Jesu kidim ci maw, tui kiphum khit teh. Kha Siangtho tawh kidim ci ve ua. Ka nungah. Kha Siangtho tawh kidim. Khatvei lai. Kha Siangtho tawh kidim. Khatvei lai. Kha Siangtho tawh kidim. Kha Siangtho tawh kidim. Phet khit takteh Jordan gun panin hong paikhia na, tua Kha Siangtho man, a dim Kha Siangtho man gamlak a paipih. Gamlak a tun takteh bang ci, ni 40, sun 40, zan 40, an nesak lo hi. An ne lo. Kha Siangtho nei takpi le an na nek lo hun zong om ding hi. Kha Siangtho dim lua ing e, an ne neng ci bang om thei lo hi. Nek lo hun zong om kul hi. Halleluiah. Na kiate kiang genin mai kha kipan an tang ni ci vo. Jesu nungzui cihna, a baih teng zui, a haksa teng zui lo cih bang. Jesu nungzui cih tua bang om mawk ding maw? Jesu an tang, ei an tang ding e. Amen. Ahi hangah dawi a hawlkhia teng en hawlkhia nuam pong maw? An la tang lo, an tan lo ngak kingak kei ci ve tua. An tang nuam lo, Jesu tang khin pong, Jesu sepsate kei a ci pong maw? Tua dan tua kinga lo. A nungzuite na, a zuite na, a hih dan lele na hih kul hi. Muhpau kampau zong kisin ngiat ding hi hang. Amen. I paute pen tuni a kipan Jesu nungzui pau dan a pau ding hi hang. Phuisamna peuhmah, hamsiatna peuhmah kam pan paikhiasak lo ding. Mangpau hi taleh hih pulpit tung khawng F hong zang lo ding na hi ve uh a. Amen. Amen. Min tua bang ci, ci khawng zang sese lo ding e. Min tua cia tua en ci lo ding hi hang. Amen. Hamsiatna zang kei ning ci vo, ka nung zui vo. Mi samsia kei ning ci vo. Amen. Na cih bangun tua teng ciahpih ta un. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho tawh kidim takteh antanna hong paipih in gamlakah. Gamlak a tun takteh ni 40 sung man takteh Satan in ze-et mawk hi. Bangci ze-et hiam cih leh, hei, tun na deih leh Adam kiang pana a ngah ukna aana gam, leitung gam khempeuh ensak hi. Kei nong biak leh hih teng kong pia ding ci mawk hi. Kei nong biak peuhmah leh hih teng pia ning ei, en o, khuapi teng, en o, leitung gambup, gam kici khempeuh hong pia ning ei a cih pen Jesu in gam deih mah ei leng amen, halleluiah ci ding hi hang. Jesu in tua ci peuhmah loin, kei tua dinga, tua dan dinga hong pai keng, kei lak dan ding pen a tuam hi a ci ahi. Halleluiah. Khat veivei maw, gualzawh daupai lawhcin nading khawng, hauhna, pilna, siamna khawngte i upmawh dana kila hi lo, kiniamkhiatna tawh lak kul zong om ahi ve. Antanna tawh lak kul zong, khukdinna thungetna tawh lak kul. Mite paupau taleh, mite awngawng taleh i om hithiat un zong om. Bang hang hiam cih leh na lak ning tung ning cihna hi. Bangzah dongin Satan in khemin a hiang, Jesu in mang peuhmah loin, ahi zongin Efesa a lian 4 a neu 8na sungah singlamteh tung kizozo hi a cih khit takteh a kha tuaksuk in ah hell kongpi va balkham ci mawk hi. Halleluiah. Satan aw, na zawhna koi ah om hiam? Na gu koi ah om hiam? Sihna aw, koi ah om nei hiam? Kei nungta ing a ci ve. Tunin si thei nawn lo ding hi teh. A hiang, Hosanna pawlpi in han thum nei hi. Leisa. Na ut kei leh tuni a kipan si nawn kei ning ci um ngiat in. Rapture pai ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nakpi cite hing tangin rapture pai ta hen. A mawk ut mawkmawk hi lo dia, Jesu nungzui kawma pai ding hi hang. A hau nuam peuh khut lam ci, lam ngeingai peuhmah. A sep ciang a sem nuam lo cih bai thei lo. Tunin Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Kha Siangtho lawng ngiat ta hen. Tua bangin Satan in a khem zawh loh takteh, Satan kiang pan bangmah a deih loh takteh, Kha Siangtho in koi a paipih hiam cih leh, Johan a lian 2 a neu 6 a neu 10na ah Kana mopawi a paipih mawk ahi ve. Kana mopawi a paipih. Vangliatna tawh kidim ta hi cianga a nu Mary nangawn in bangci, a nasemte kiangah, hih pa thu thu na mang vo ci mawk ahi ve. Bang hang? A sungah Kha kidim hang pai ven. Tua man bangmah sem lo ei aw. Jordan gun pan Kha kidim hang pai mah peuhmah bangmah sem lo. Kha Siangtho tawh kidim a, a nungtang a Pasian tawh lawmta bangin ah, Pa Pasian tawh kikholh khit takteh bangci, Satan nangawn in ze-et zo nawn lo hi. Tua dingin Topa nang le kei in deih hi. Pasian kammal ah bulngat in ah, thuk lut in ah, Pasian thu le la bek sun tawh zan tawh ngaihsunsun leng Satan in ze-et zo lo ding hi. Halleluiah. Halleluiah. I mai-a pai Jesu en in pai ding hi hang. Kana mopawi ah nek le dawn teng om nawn lo. Amau Jew mite in ah a thupi a sak pen uh mopawi ah tun zong mai kha, mai kha hi, October kha 18 ni, pawlpi mite a kuamah poi teng a pai khempeuh lamnu mopawi om ding hi maw? Halleluiah. Halleluiah. Hong cawnya pai ngei. October kha 18 ni lamnu mopawi om ding na uh. Nidang i camp bawlna maw, kahto leng tua mopawi bawlna innpi ding hi tua teng maw? Halleluiah. Tua din 18 ni. Cik ni a le na cici non ca ciamte pau na phone uh ah. Halleluiah. Kigen mangngilh kik kha leng maw? Kana mopawi ah Jesu hong tun takteh a sese ah Pasian in zong na a sem nop takteh mite na beisak phot ahi ve. Halleluiah. Topan nang hong zat nop le maw? Hong zat theih nadingin na lamdang a tuamtuam na bawl ding ahi ve. A piang thei lo ding pipi khawng na koih ding ahi a, nang thu ngen le teng piang se ding ahi ve. Nang sem le teng piang se ding, tua pen Kha Siangtho tawh kidim na ahi ve. Tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Na om uh na bengsin ua, Kha Siangtho tawh ka kidim hi ci vo. Khatvei lai, Kha Siangtho tawh ka kidim hi. Khatvei lai, Kha Siangtho tawh ka kidim hi. Tua tenga a bei khinsa ahi mopawi a, amau thupi a sak mahmah lenggahzu pen Jesu in a pai takteh lenggah thambelte ah, lenggah kibilhnate ah pai loin, khesilna, khutsilna, Judah mite inn sungah lut a pawi a bawl ding uh takteh a khut a khe uh si, tua lai ei bang lo, concrete om lo, lampi ah ka tia kiphah lo, suang hum lak, tua lakah pai uh ciangin inn lamdan e maw, a khe uh sil, a khut uh silin lutin an ne tui dawn om uh hi. Tua ahih manin Jesu in thambel siangte ah pai loin thambel nin ah pai hi. Khut silna, khe silna ah pai-in thambel a lian mahmah guk om a, hihte sungah tui hong thun vo ci mawk hi. Nasemte in a nu Mary in gen khin ahih manin, hih pa thu na mang un ci ahih manin nasemte kipei ziahziah. Tua zong upna lianpi khat hi. Topa sem un a cih leh sem ding hi hang. A piangsak ding amah hi. En piang mah ding maw ci ngaihsunsun hi ciangin teek lo hi hang. Bangmah piang lo hi. Tuni-in sem o cih leh sem pahpah ding. Piakhia o cih leh piakhia pahpah ding hi hang. Tusun video khat ka et leh, tua tengah Pasian nasem nidanga minthang mahmah in ah, a pawlpi nusia in ah mun khatah om uh in ah, a inn uh hoih mahmah pen Africa gamah gospel pai leh a tun kik takteh a zi kiangah kapsa, a zi kiang pai in ah, i inn zuak ni la, Africa tagahte huh ni ci maw. A zi in ken hong zui lo, kei bangmah mukha lo, ka lungsimah bangmah om kei ci. Ahi hang ni khat ni takteh a zi zong ut ahih ciangin a inn a hoih mahmah pen uh zuak in ah, a om theihna lel ding uh mi mawkmawk omna va pai uh in ah, tua a neih khempeuh uh sum le pai tawh Africa va pai uh in ah, Africa naupang tagahte va huh, inn lamsak, a nek ding uh va koih, a lo ding uh bawlsak. Tua pen aman nidangin pawlpi mi 5000 tawh nop ka sak lai sang tu nuam ka sa zaw ci a lungsim ngiat. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topa in lamsang ngiat ta hen. Tua dingin Topa hauhna pia ngiat ta hen. Tua dingin Topa pilna pia ngiat ta hen. Leitungah i hauhna, i pilna, i siamna, i hoihna, minphatna khempeuhte pen Pasian minthan nading ahi ding thupi hi. Mizawng daipamte nekkhak ding thupi hi. Ei teng gilvak kei, gilzutzut dih lo. Topa deihna bang nungta piakhia ngiat dih hang. Na giate gen in, piakhia ta in ci vo. Tuni a dan sumpi tawm nong khia ken la, zing ciang kipat tampi khia in ci vo. Halleluiah, halleluiah. Upna tawh hi mawk hi. Cikmah a muh ngei lo, cikmah a zak ngei lo, theih ngei lo, a khiatna zong bangmah ciah a thei lo ten thu mang hi. Thu mang leng, Pasian kammal cih dan mang leng na lamdang kimu bek hi. A cih pongmah khang tun kuamah piang lo pi ci den kei cia piang lo ahi ve. Nungah Sia Suan in hong gen bang maw taw, thu ngen in ah, si ta e ci leh ko lo mah hi a cih dan a maw. A thungetsak pen na si ta e, a yang ko lo mah hi cih dan. Tua dan tapidaw kitam lua hi. Pasian nasem tawh tua dan vive hi. Pai pong leng ahi ve. Lametna bel bei ta na ci pong maw. Lametna nang tawh kisai lo pi tua mi nuntakna mate. Ngen ding upna tawh a si le si ven cin, a hin le hing ven cin. Nang ta veve um dih phawphawt hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangmah thei ngei lo napi um mawk in a thambel guk hong koih in a koih khit takteh thupha zong pia lo, suak unla, pawi makaipa, pawi ukpa pia vo, ciamsak vo. Pawi ukpa in a ciap leh, bang hang a lim pen a nunung a koih ci mawk hi. Pasian thu mang leng maw, mite ngah bang hi lo, a hoihzaw ngah ding hi teh. Pasian thu bangin nungta leteh, mite in tua cihcih sangin nang a pen hong khauh paizaw ding hi. Tunin tua ding Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Amen. Nakpi ci un. Na gawl uh puakkham liangin ci un. Thupha sang takpi ding teh. Halleluiah. Tua zah dongah Kha Siangtho tawh kidim takteh a cih bangbang hong piang ta hi. Khukdinna, vui kaizena, thu i nget hang bangmah i ngah loh pen bang hang? Kha Siangtho tawh kidim lo hi hang. Tunin Kha Siangtho tawh Topa in kidimsak ta hen. Amen. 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 Tamvei gen nawn kei, tampi tak om ahi hang. Tam sim nawn lo ding ing. Khat hong sim lai ning. Amen ci vo. Tua ahih ciangin Mate a lian 28, a neu 18na bang ci? Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai-a nungzuite kiangah, leitung ahi a, vantung ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Pai vo, note tua vangliatna tawh nasem dingin kong sawl hi ci. Tunin Topa Jesu nang a vangliatna tawh hong sawl hi. Ei hon khawng na kuan takte Jesu min tawh thupha kong pia hi ci un. Kei bang ka sep lai nak cih mahmah mawtaw tung pan Jesu min tawh thupha kong pia hi. Kei a ding thupha hi o. Kei zong nang a ding thupha hi ta ning ei. En bel thupha bek den ei bel a ei hon ah nasep thadah mawk hiang. Ngian siamin sukvak tovak kei mawk dai len buk pai pahpah. Ei hon a ding zong thupha hi ding, company a ding thupha hi ding. Ei zong thupha, ama a dinga thupha piang ding. Amah zong tua ciah ei a ding thupha hong piang ding ahi ve. Topa na hong muai aw, halleluiah. Company a semte, koikoi a nasemte, Pasian nasemte zong Topa na hong muai ve. Hih zulzul, hih zalzal lo ding. Hih ngiungeu ding, halleluiah. Halleluiah. Tuni a kipan ka citak ding hi ci vo, khat, nih, thum. Khat vei lai. Tuni a kipan ka citak ding hi, khat vei lai. Amen, amen, amen. I vekpin dingto ni. Kha Siangtho tawh kidim inah leimong dongah ka teci ding hi uh teci. Na gen theih kei le dong phamawh kei. Na omdan mahmah mi nong muh ciang Jesu muh ding thupi hi. Tua pen Kha Siangtho tawh kidimna hi. Mi nong muh ciangah heh kei cih pen Kha Siangtho om loh man hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tuninah leimong dong a lok ding Topa i nasemte Kha Siangtho tawh kidimte ngiat hiam? I Topa tung kiam ding paikhia no tu leng pai, pai vo. A mai-ah halleluiah. Na kam